Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo asin uya ang bareta sa oras na ini. 15 anyos na sospek sa pananaksak sa Banwaanin Pasakaw, Camarines Sur, padagos pang pinaghahanap kan mga autoridad. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinaghahanap kan mga otoridad ang sarong 15 anyos na menor de edad na lalaki na sospek sa nangyaring pananaksak sa sarong 48 anyos na padre di pamilya sa Gawad Kalinga sa Barangay Balogo kan nakaaging 1:40 nin magahon kasod ma. Sigun ki pulis sa Captain Glenn Lugyas, igwasubot nin anibersaryo kan Gawad Kalinga kan mangyaran krimen, asin pigsiway kan biktima nga si Christopher Dominguez, ang sospek na menor de edad. Ninhuli sa sobrang kaburatan kay ni, mantang nagbabayli alagad kan pigsiway kan biktima, tulos iling sinagsak sa sayang tulak, rason kan sa iyang pagkairido. So iga po kitang nangyaring stabbing incident po kang April 19. Kung saan po sa rupong nagangaran na Christopher Dominguez Iliagas, nasa tamang edad, igong agaw residente po kang Zone 5 di Gawad Kalinga Village, Barangay Balo, Kamsur, Pasako Kamsur. Ini po, base po sa investigation, igwa po da kayang sarong minor, ang suspect po na nagbabay ni Duman, very unruly. So pig-awat po ni kang sarupong kang uncle niya, ito pong si suspect na minor, and po nagpapasaway. So ang ginibo po kang minong biktima sa po kang presidente kang Jawad Kalinga, siguro organisasyon po ninda yan dyan. Pinagsaway po niyo si ining biktima ay ining suspect, kaso nagbunot po ning sadit na kutsilyo asin pigwasiwas. So tinamaan po siya sa tulak. So ang suspect ang padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad matapos na magdulaga makalisan ng pananaksak. Nagkandak po kami kaso dahil may po ni naabutan, tabako po ning taga-Igdeyo sa Pasakaw, taga San Fernando. So i-follow me po duman, negative po, siguro tatagot na niyo. So sangon yan dahil taman ni kapili ng ning kakupon na na sa Aldaw, ay nakabalik na po si nagkandak. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, padagos pang pinaghahanap asin pinaghahalat kan sa iyang pamilya si Jerwin Alcayaga, 38 anyos, residente Cambumbon, Camarines Sur, asin nai-report na nawawara kan Abril 12. Nahiling na ang motor na ginamit, alagad Mayo ang nasabing persona. Sa siisay man na igwanin impormasyon o nakahiling ki Jerwin Alcayaga, pwedeng mag-apod sa 0950-1121-064. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagos na ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.